siak kanopan rap do boru bere do ibe bere ima narap mar siro ado hita nama jalo pasu-pasu pardong asere peok kamu sebagas joron itu hani mar hite-hite na posona tangyang masyak kami helah boruh anggiak matujulanon keluarga berbahagia hamu keluarga sitiru di tongat-tongat ta tarluwi ma di jolon itu hani tuho boruh gogodo honon nami ala holak kelaod do anak di tonga-tonga ni simatuam gomos dohron nami burjuho itu terluoi marsimatua anggia duk parsau munaon lam tu sehat nama na boru nami ate itu asapin tikok kujur matu tobin itabian manang tu dia pihamu heranai mangalakka saya tu sima da botak parsaulian dia manguda nami di sorro dohami ser namar dongat tubuh ita siak kanopan ima nama jalo pasu-pasu pardongat sarepeon borut tado helatta di son pasaton naima angkara dasar otik sosadia angkara dasar nati pasata mi dongot tumuna las marohamu asa titim manatino pagolang-golang pangarahuna molotuk pesawon yang angkara dasar na di pasa ni punguan amat tare batama na manggohi pasu-pasuna padongan tumana nati bingom Siya dahat mo raja nami. Iyo. Jadi boleh tema di Tuhan, boleh tema itu kita salut nah, boleh tema diamu dongat tubuh nami na siya naik kanopan. Jadi diamu helah doto boru on mahami sian si matuamu na majuta istolu sade na nadong di tebing tinggion. Na do ami marlas ni roha di na manjalo pasu-pasu padonga sarepeok kamu sian di bagas joron itu hani marhite na posona. Tangyang nami itu amata di bata saya tibu marura tu coru marbulung tu gijang mardaka tu siamun marating tu ambirang asadaka ni arera ramatanggo pinangait-ngaiton tubuan anak mamu tu boru si toka panait-naiton asa emes tambah tua ma palinggo manisi boro amata de bataro sulio tua sai hot mahamu na dua di padorot sa ni solu saat matu botiane 300 toho mai di rondang di bulan upasatami anon ulos na gajang storop rabu gajang ma umur muna torop pinoparmu sahat mamu tu panggabian sahat tu para orasan kala saya totop mamu di ramoti Tuhan suang songon ima hata de pek siak kami dongat tubuh muna na di tebing tinggion buti mak Pitamu mak. Jadi di sok kamiro dongas sahuta siane kanopan molotuk peholak kami sedongas sahuta ni babada arong doa tenda tua madok besi yang lagi-lagi ilete mampai bulusan udang buan merdongas sahuta ono sarlok sada hai masuk utusan molo bereng do hamuna dua cocok do hirna mari botro berek kamu mekel ho ate ho polisi ho pangaratto parjolo ho kami tu hamuna asa mangakak mena susuit tu rabutan horas mamu di pangaratuan horas mamu di pasogit songani mah dihamu dari pangaratuan tu hamuna dua apalagi tu pahupon takaso tu hamis yang mulai metto mangarato ho sarupa do kami do bapakmu sama-sama 4-3 ngai tinggal di nafta kami jadi unak pola tir hamda imanu aku saya terhibur jadi las marhamisi hubotoro mengenasong dia hulung ram na silong tu bapakmu tetak do dipabutu komunikasi tak jalan jadi nung marumah tangga ho sotung lubah mu tu orang tua arong do pepata orang Melayu mandokon dari kanopan ke sidimpuan jangan lupa beli salak di Gunung Tua walaupun kau sudah kawan berumah tangga jangan lupa sama orang tua hamuna dua nah las rohanami asanggia song kata tua-tua nama dokon bulungi motung botar mar dua rupa asih maratu hatta tahun ini tahun naro di bahasa-bahasa debatama dia mau anak perjolo baru nomor 2 las marwate siate olo jadi isopa satu nami ma anggar dasar matu bapak ulus matu hamuate nama tu anggar dasar hatta di ulus satu nami tu ho asa napura mana pihak ditagan aik na pihak dipingkap pasu upasa time ulus na gajang sito rabu sian donga sahuta doho sian aus diri non tuhat tama yang gona masu-masu so ni mahata sian donga sahuta atau kata batu sebali atur ate musik
Musik mah udah ada, asal tabang Alay sondo habi sonari. Baik mana musik na hobartu si. Asal kia Allah surani paumpuna mi. Mulai tema. Emma duduk. Bidong nama tonga-tonga di langit. Oh bidong, tolong kusip pojoloang, tuhutan idaina di luar nadao. Aboy mau songol lari, oh bidong, satu kilo doa pajupang, doa baru di tulang di luar nadao. Tarik tulang. Oh bidong, tolong kusip pojoloang, tuhutan di daerah di luar tadao. Aboy mau songol lari, oh bidong, satu kilo doa pajupang, doa baru di tulang di luar tadao. Rosita, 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 Rosita,
Oke, oburu. Ino, Obino. Hea. Hea. Yo. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena dulu di bawahnya ke sana. Horas, terlebak kapal. Horas. Horas. Matutu. Ison jonjong dami tulang rubuk munamar paung jala sian pungwata arong do tapatu pangeran dasar. O di sosiadia be barla suar de menyaruda. Gabe opung. Songon inang ulos arong di pasat sian punguan ulos. Songon do di dokon doan sautan akin molo ulos tu pengantin ma alai molo angan dasar to puma. Jadi songon ima di opung. Gabe opung, pinasa tu tulang tabunan. Po punami jongjong rodison ima tulang tabunan dot hula-hula nama ranggi tabunan. Nado dohami marlas niroha jala maria ton dinami di nama jalo pas perbogasok kamu dia palati kion. Siang gia mah hata ni tu hata nang jalo muna nak kining sian bagas jorne tu hatai. Baik kamu mai gabe bohal di rumah tangga muna. Asa tutu dapot dakan sekat roa muna. Asa diokon di pasar song bahasa Indonesia. Buah semangka indah banyak bijinya. Kemanapun melangkah, disitulah banyak rezekinya. Masih dohon nami, jalan tutu, ho di ho popu manik. Memang hula-huli do, nawalak baru manik do. Alay maru bapahe no metete, popu kumaho sonari, disialani alan ho seorang alat negara sebagai pengayom masyarakat. Unak kula masyarakat ayomi, popu nami boron ayomi terus sate. Asas tamu satu na saur matua. Ala di do na tua-tua do. Las listrik inna tu las karbet. Molo dong maristri unang bebar halle dah. Iya, emma tutu. Itu sudah konon Parau ni hela. Jadi sa ni solo ma sa tumotan tiga ras. Nunga di jalamu pasu-pasu parbogasan sa mamu tu panggabean sa matu parora. Emma tutu. Saksoni mana tulay nami. Di solay roda kami tulangmu. Anggia matutu dapot yak sakat nirani lae nape de seson iboto nami nunggalau madapot tutuhani tigar dolai menghadaponi alalas doroham di baina kapino parmu disialani dohon nami sedokon di situ tua hador haluka me togo ni lobu hador titi togo ni horbo nanang saruma dua mau leku paring popu satu nabar ini satu matutu soksongonian non pasaton nami ma tuleku anggar dasar siar serikata silai sabungan naik kanopan boru bere jala ulos mano pasaton nami itu popu nami songoni ma jolo hatasen hami tulang mauliate ma tulang na basa rajaku raja siagian nong sadhata mahmud tulang Alani hasi do tolong ni rohana do patu to mo kita marlas di roha parjolo sali ihamu leku si majutak le disoddo hami jongjong hula-hulam gabe tulang gabe manulang do mata dari besarmu si hotang si raja oloan gabe tulang adong gota patupa di pungwata nang penang jumulo pa horaso ni botokki gabe rajaku adong dong garad dasar ni patogam toga manulang boru bebere se kalopan adong dong garad dasar sian si raja loan persero persatuan si raja loan boru bebere se kalopan gabe rajaku songod dia pion balas maruani leku majalo gabe kita tulang dona patu pahon laos kita nama jalo dari kita untuk kita gabe rajaku gabe titin na tinopa ulima do sopuna tu soni penno nang garad dasar na tu pa amat tadi bata ma manggoyi pa sop matutu pasa maju ate unang baru gabe rajaku gabe oh di sonjong do hami tulang dohot marlas ni roha gabe tulang marsiala na majalo pasu-pasu pandungan siari peok kamu sian joro itu hatta marhite na pesona hidup kehidupan bebereng di sini kening tertulis pengantin yang berbahagia memakai bahagia ani uparohaon lae manik usukud donatoro sardo barita pur dua-lualu gabe tulang di keamanan unang pilih kasih ho di masyarakat pertama sekali kedua dodok kutu ho bere si manik anak sasada do alay yakim maho
pasaha dirim tu Jehovah boy doho songo matanyari sada do matanyari sondang ido portibio Ima tulang. songo ni manang do berek kuboru maklupo si orang polisi suami alana godang do di karejo halako da kaulaun di luar ini pengetahuanmu jadi siru pani menang tersemburu Olo ada bereda Iya, yo kami son ulas nagajang jala si torok rabu dalam nai manang yakko kamu to mata bata asa gajang berita gabe torok berita horas bakirap canda da maju sada sorok pasu-pasu las tiro hadiamu pani pulina do nai ma dihamuna berenami Gabe. ipalu bata ganing hawanak ma palu-paluna hatok mahamu mangabing-abing alai anak ma buha bajumuna Ima tutu. tupuri pakak ma tutupuri hotang tubuh di duluk ni paridian manak tu dia pihak muda dua mangalaka di sima ada pohon sapa samo tak dot par saudia Ima tutu. so ni manang di leku 5 juta lae Gabe kalah rasaku. serham marham mulia musai berekol tinggal masalah naik tanggunganmu ador haduk kama tugu-tugu di lubuk tali pasa tugu-tugu di horbo nang saurum matua malek ko pering popu jalai ko sahat tuna marni sahat matu namar Ima tutu. so ni manang na puna anak amang boro nami si manik do iwoto nami boro marmata sahat-sahat di sulu sahat batubutian jala toho di rodang ni bulan pasu-pasu las tiroan asok kami nileng mangulu saur jala gabian go mabasa-basa di Tuhan Ima tutu. so ni mah jadi menorton nama amang boru Gabe tulang. amang parmusik nama lo tulang, bisa lebih baju apa Ah, baju satabi apa dia tulang, satabi adong buah. Kami di sini tulangnya ini kebetulan sakit, jadi nggak bisa datang deh ya. Nan tulang sakit juga di Medan. Jadi walaupun nggak datang, udah datang itu deh ya. Kalau doanya tetapnya sama kalian. Sehat-sehatlah kalian, panjanglah umur, Gabe. cepat-cepatlah dapat momongan. Mau lihat ya tulang. Gitu ya. Untuk Amang Boru. Gabe. Jadi Amang Boru tahu sendirinya Amang Boru macam mana keadaan keluarga kita. Jadi nggak usah apa Amang Boru ya, jangan sakit hati. Gabe tulang. Karena sakitnya ya nggak bisa datang. Saya tumimu malum saya hitung karena itu lang. Iya, paham doi. Kita sama-sama berdoa Oke. biar cepat sembuh. Demikian. Mau lihat ya rasaku. Terima kasih. Mau lihat ya matulang atau kami upat de do ay sudah do pangiduan nami takas di beko Gabi tulang. bae mamang na pasaton la sirohan nami i maulus na gajang stor rambut bere nami bae ma edai na boru nami suburu lepian ni Bain. Musik. Gabi. Iya. Dia eksi bulbuloni. Mutazione budoni. Kisino parlaonio. Sisi ngamangarajai. Dia ondo borunai. Ai borunise. Boru lampian nauli. Dugitar muda rokui. Suang sohala osani aduko raja nasian makara raja di bangso bataki raja namar sahalai bulan tuna punasai poda dohot tonanai iko ingot dirohai kita sonai taingot para jatai disude pambahenanai
sari Raja Nasian Bakara Raja di bangsa Bataki Raja Namar Sahalai Bulan Duna Punasai Oda dohot konanai Iko ingot dirohai Hidana tidak dikona Tai hutong na dirohai Aku kita disi Di parlao diopui Tai ingot marajatai Nahumo kopi kong sonai Tai ingot marajatai Di suge pambahinanay Hey, mara Kora pertama nih Tapasikop, tapasikop. Dia eksi buloni Udah siol budoni Isi do parlaoni oku Sisi ngamangaragai Dihaon do borunai Ay, Borutise. Boru lopian nauli Yung gitar muda rompui Suang na sohalao sari Raja Nasian Bakara Raja di bangsa Bataki Raja Namar Sahalai Bulan Tuna Punasai Oda dohot konanai Iko ingot dirohai Hidana tinarikona Tai hutong na dironay Ako kita disi Di parlao niyongkui Tai ingot marajatay Nahumo kopi bang sonay Tai ingot marajatay Disude pambahinanay Ingo taigot unang
di si ingotai kata pinukan iyo putai molo tai gado aleman pijama sonario nunga macam ragam dama nama sari dikio unang tabereng jala unang paro ahoni asa totong deka ita sude tu joloano bangso bataki bangso natar barigai tumatai bagu doi di parada doni manat pardo katubu ele usai marborui sopa marbula hula di mana lihat na dolui Horas. Torso. Horas na inanaknya mang. Oh, lo gabi mang. Gabi. Ino. Gabi tulang gabi. Borat tidak borat. Tubuh pada daina jonoko siela gudi. Diduka di dapat jolo daina iutono tidak berpudi. Ingot ma unang malupa hita di si. Ingot ma piduka niyo putai. Molo tay adole amang pijama sonario. Nunga macam ragam damang nama sadikio. Unang tabereng sela unang paro ahoni. Asa totong dengan ita sude tu joloano. Bangsa mataki bangsa natar baritai. Tumatai lagu doi di parada doni. Anak mardo matu ele usai marborui. Soba marhula-hula ibadah lihat na dolui. Manat mardo matu ele usai marborui. Soba marhula-hula ibadah lihat na dolui. Ida, Risa Sokaris, sahatu permusikan. Sawan nau jujungon, mari simual pangurasanon, mari simual pangurasanon. Sawan nau jujungon, mari simual pangurasanon, mari simual pangurasanon. Ue daina, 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 ue. Margot Dako Mamuda, asa manor toro sadario, asa manor toro sadario. Margot Dako Mamuda, asa manor toro sadario, asa manor toro sadario. Ue daina, ue daina, ue daina, ue daina, ue daina, ue daina, Si baju taksi tulis adaina. Bari tadi lapelang nasolok di Gunung Bira. Bari dari si baju taksi tulis adaina nungga sukor di ngarlo bisa tudak sila. Pak Nigaja itu Pak Nigora anak ni raja mau jalan pau punya mahora jalan nama lo marroha. Gabe dabo abang boreno na tua dihutur dakka kedek di ebeng-ebeng. Roha mau bersobat jadi 10 marbunga-bunga be kamu tangan nami dot hepeng. Amang boru dono nai ma tua. Manuk mirasial tong martahua di Robian. Horas bami nama jalo tu masih kat di hamu nama kalian. Parti bulung siala. Loma bulung de popu. Popala de burnami sudah juta solusiana. Masuk mata de bata makorasi masalah diupu. Sasa di solusa betul teto di rodang ni budang. Leleng bang mangul sorus jalan gabian. Go ma pasu di Tuhan. Jauh bubuhi hai meta bang boru. Ngolo.
Parmusin nama lo. Oh, lamang. Dulok ni si Manido, panatapan ni Parmahan. Baik mamang setuju, perumah tu hasahan. Jadi. Horas! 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 Mauli ate marajaku raja bolono pungdoni tulang nabasa. Arang do Tulang ang marstabil dyan te. Apala patulang no. Dapat salah. Apala yon. Diro dia mengurunai manik. Osian hatani bona tulang don. Apa tikyon lasroa nami. Ima nama jalo pamas-masoni mapapunami. Angge mariteo nang boru. Dok na boru nami te. Tabetu siya manang boru, dok ang boru te. Asa dam song hasil tutuan konon. Ador haduk kemana togu-togu lopu, ador hati ti togu-togu horbo. Lanang sarma tua bang purnami, dok na purnami. Pa itu pa pusat nomor nin sabat nomor nono. Emma tutu. Suang soni ma dia una pengatin na dua teh. Siak kami bona tulang opung una monne ditikyon. Lasro nami ni majalo pamsam sok una. Anggia rumah tangga berbahagia ma ya uma teh. Asa dapot hata situ tua dok nami. Ador balik tangga bagabe tubun tali sitaluan. Ari mana dua do kabe asal mahau parsipaluluan. Emma tutu. So ano pa sa tonay ma so ulus daga jang so rapu. Tung so dia penani lasmaro amote. So ni mah atas kami bona tulang. Perjulu mauli ate mari tuhatta, mauli ate mari ita saluna, diringgan ulota di bagas atikyon. Dia mulai nami subolon, songoy nang namarangil ay nami di sadison, na di solon doay. Mauli ate malay amang boru di lasniro hatta di bagas atikyon. Di laon pamasumasuon ima anak dohot paromay muna pahopunami. Saat gokod do mutuhami song bonanyari. Mauli ate malay. Nang di parsaura siganu pari doi patuduh kamu don abonan yari munda si tanggang jalan songoni nang lain nami di sana oleh atema di tuhata molo diakka pertuturon nata kastaboto saat sugut ulaun di pahopun nami odang apa long bijujo bitu si tanggang hamu nama namar bonan yari omma pangabis nuai maule atema jadi somal doi diakka perpudi idodok da tua gumorang di perpudin na ayang ko si jabaton marulaun do sugut terjauh do si jabat anggo hami omba jadi hiamalo te korohan nami ayo lo disipata ulau tak pola saat dijo bisa ngoni aina mai dia kay poparan na malay mauli ate ma dia kaleku di sono aing do lai ni bana mga bursi daur mauli ate ma de lai dia kapar sauran puji jima tu hatta di rumah ulau ni saluna jasa hatu na mangihut khusus untuk pahopo kami ini kami marga Sitanggang hula-hula dari opung ni opung marga Sitanggang. Satu doa dari kami semoga pahopu kami diberkati Tuhan menjadi keluarga menjadi sukacita di hadapan Tuhan. Kami berharap Tuhan memakai memberkati keluarga kalian berdua untuk manongos menganugerahkan anak laki-laki dan perempuan menjadi keluarga sukacita di hadapan Tuhan ya. Itulah harapan kami. Semoga Tuhan mengabulkan. Dan kami tahu juga profesi pahopo kami ini salah satu bagian dari negara ini. Doa kami semoga sukses di dalam karir, sukses di dalam rumah tangga, sukses dalam kehidupan bermasyarakat. Songon idok ne tua-tua ate kamang boru tu pahopo namion. Saut mak pangido dioleh Tuhan idok na tua-tua tu bulak tu busikorun idolo ne purbatua. Tang yang nami siap bonane ari Sitanggang di pasu-pasu Tuhan ma pahopo namion. Tubuh ma anak dohot boru dengan nasi demai satu nasa rumah tua. Emma tutu. Songoni mamang boru Raja Manik dia mu akan amaraha marangi rohami nakin buat kami boras sibirnitor di sawotik ngaboy terbaik kami dohot di bagasat tikyon pasahaton nami ulos dalam mangidu tangiang tutuhan tabbani pasu-pasu di paupun nami amang boru Raja Manik nauli naburju dongopen ang naboy siak kami boras sibirnitor di do ulos sitorok rabunan naing si pasahaton nami titimaratin opa golang-golang pangarauna songoni pe haroro nami naboy tupanu ang siap bonani ari marga Sitanggang asimar rohani Tuhan saya itu gerang nama dia muaka pasu-pasuna Emma tutu. khusus tu laiku di sono angin songon suhut bolu di son doh iboto nami tabamatu sehat natu hipasna songon ima ate ador haduk kama ditogu-togu lobo ador hati ditogu-togu horbo tangiang nami siap bonani ari Tuhan mulaiku
Di pasu-pasu tuwa kamu penggang saur matua do ibotonai. Pairing-iring paho pusaha matu namar nini sahat tu namar nono. Imma dudu. Saso luma satu boteni 300 nunga sahat hamis ya bonani hari sitanggang. Pas hato na cara di bagasat tikion. Tangiang nami tutuata sahamamu tu panggabian. Jala horas-horas. Imma dudu. Songni mahata siya bonani hari sitanggang. Penasaha matu amu paliat tamu apakatayonon. Mulai tema dia mata dewata, mulai tema di hita salutna. Dihamu lenami do iboto nami. Hobar di gokomuna. Jarana salpu. Bison jong-jong do kami. Ima sia dula-hula na maramarangi. Marga sidoru. Ima di jalan apa jalo. Mardong asaripion mana pamasu masuon perbagason. Buru nami do bere nami. Di bagas jorone mata dewata. Siana mata dewata. Marhite na posona. Sayang gia ma boru dok berenamion gak bisa ada keluarga na bahagia, gak bisa ada keluarga na belga di bagasan holong tarlu mobi holong nasian amat tadewata di boto nami do oleh nami lasmarohamu ngasah be nasita sitam nasa lelengon saya dapat matutu sonat tua adora duka ma tanggo batu-batu lobu adora titi tanggo batu-batu horbo nang sorma dua mamulai do tamu itu pagere popu sahat tu namar nini sahat tu namar nono di boru nami dok bere nami pita-pita nami itu amat dewata tubuhan lak mak tubuh sikoru di dolok ni porubah tua toho me tu di rodang di bulan saya tibu mau tubuhan anak dok boru nagabe dong amuna sorma tua jala tong tok kamu dodongani Tuhan. Imma dia mengburu nami salut nama orang tung baca soni madengkan nabi kamu disadani rohamuna. Saya dapat matuturan tua balik tang bapa gabe nani tabuan. Hari muna mengburu nami nama orang gimani saat gabe nunga baca dengan berkami marsi bolu. Imma tutu. Emes tabatua mak perlinggongan ne keda mak. Amata de batahadong ko pangalabat tua oras meta salu di parorot. Sahat solo sahat itu gut bota 300. Pasatamion onon ulus nagajak stor rabion asi marwane mata de bata leling meta mongolu jala horas-horas. So ni masih kami ada marga sidor ulah lamar orangi. Jadi bisa yang berwasatan. ngabenak kering? Sia bonani hari bona tulang dot hula-hula nama rarangi. Baima laguna perahu cinta. Gabi. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang perahu cinta takkan bergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya.
cinta takkan tergoyah. Horas. Ora. Jadi parmusik nami neng Gabi. Roma mi manok baula-ula nami ba kamu jo godang na bartusi. Gabi emang gabi. Ita be beres Takas bat. Nasa koy bat. aturamu na berikan. Borak ka ita, borak. Borak pa borak. Sumbaho Tuhan para singgang tiada panggil Dia maaf Togu maaf Tudan nanti gori Jalon maaf Zaidah maaf Tuhan kami yang berdosa Saya jaloma Tangi yaki Saya dongari hamiyo Boleh Ajari oh Tuhan dihahurangaki Jojot saya gulao sipati Ramoti mau Tuhan dina salah kaki Unang terlaki tapi dalani Jaloma Lagi yang namiyo Jaloma permusik Jaloma Lagi yang namiyo Horas. Boru nami na burjuh di partikenon di namaras ni roh hita las roh nami salu na bona tulang bona di do ular malangi salutna roh hamu pasangapok kami hula-hulamu salutna ima songon mana bunga-bunga tangan nami ido ni akan tua-tua hihutur dakka-dakka makada bina ebeng-ebeng nunga roh hamu marsomba tuhami dilas ni roh amuna marbunga-bunga jara nami dalam madonga kepeng alani di tang yang nami salu nasiak hula-hula honam bona tulang satu lolam langgi anggiat matutu di tang yang nami tomata debata saya tambah madiamuna akka hai pason dohot akka las niroa sondo akan tua-tua matutu dohon nami pangururam mahatibuan nebau jala tarutung mahatibuan ne panggabean horas matok kami salut na nama jalo naniliamunai horas nang diamuna amang boru nami di nama alean sasani solu sama tuputian di tiga ras nunga saat ulotan di bagatan dame do las niroa sahab maita tu pengabean jala sahat matok kita tu para wah dia mama ujung nami matu tu mana Jalau masa tadi berjadam. jadi dia mau namang permusit nami ala na ujung nami matu tu tertor nami adong do hatana tua-tua nama dok tinau mual tiu binai matu panwatan bayan damang gunang setio las padu matu hasa Sahat di solu Saya sahat ma Datu hoteang Horas to. Horas ma tudu Dison lae rodo hami cia tulang si permata bona tulang si permata ima na dohon marlas ni roha ima pau punami dison na jadi keluarga na baru na macaro pasu-pasu sian debata marhite na posona sian huriai alani hami siat tulang marlas ni roha songoni las ni roha munai songoni las ni roha nami kaya so katanya dua-dua ma lae dohonon ador haduka mana pada kutu globu ador hatiti ma pada kutu horbo nang sarma dua malaiku mangiti pahopu satu namar nini satu namar nono Imma tutu. songoni ma jo ada tu laiku pengantin baru ay molo mari kutu papam
maropung maho tu hami. Alai bodo tong martulang. Langi? Molo pau martulang maropung pada hu. Dia molo lam jonok, molo martulam lam jonok. Langi? Jadi do di salai dion nunga bagai keluarga na baru hamu. Di keluarga on ikon tanggung jawab masing-masing. Dengan tanggung jawab ni ala kibat tanggung jawab ni bedi. Langi? Ala ni nunga godang nakinak kahata pasu-pasu di jalahamu akasya kula hula cong sia hula sia perboru. Na perlu singotomuna iko sadado rohamuna. Unang adong iko kataku dong iko sadado iko katata do. Molo hatata baru besaut. Una kataku iko naido. Jadi arong gua hata nama dokon molo taberang tu gijangina mengharap mahita. Molo taberang tu toru bersyukur mahita. Molo taberang tu siam do habirang berbagilah kita. Jadi molo di portibione memang molo saya taberang tu gijang kita lem geleng. Ala molo taberang tu toru kita lem belgado. Bersyukur. Alani di song kata ne dua iko sadadu hamu song odai ne aik unang dua song odai di tuak marsi amina song lapan ne gaul marsi tukul song suak di robean asada pot tata ne dua nama dokon lipat iko kujur mana tu topi ni tabian tuku dia ma berek kudo beruku mangalaka saya tu si matong dapota parsaulian di son ibu kami do ulos negajang gujang sitor rabu mangulosi daging mangido ham tu debata tam yang nami sayang giat ma di pasah tu maka pasu-pasu nauli pasu na denggan saya song kata na dua ma dokon bitang na rumiris obun na sumorop ana petong dia muriris bodu petung tung torop jadi mau tung song dia penon paro nami song dia bentuk nulos nami pasu-pasu ido si jalomuna unang idahamu bentuk nulos neda pasu-pasu ido ayong go ulus don maing burta baen mermasam-masam alai pasu-pasu ni tulang ma si jalom muna sayang gia tongtok kamu di rongani Tuhan tiramoti mangalakah kamu tu jamun mangalakah kamu tu sabirang jadi saya dokona tua baliga mana bagabe tu no dalu setubuan ari muna dua no gabe molo totong olah hamu marsi kauluan tu sama pasatu donga tubuhku soni nang berekku bolo siamani tulangmu do hami ate daung ingot mahaduan tulang rorobok doh bolo bapak si norma do namar donga tu ale bolo nion berkan tulang na do hami jadi songoni ma nungabe sau besitas tami aber keluarga be no papunamion si Perison imaroa tikina dang tikki saya imana menguli zuzui do atop ale imaroa jadi sabar ma ate sanggi ama dalum tuhipas na mo ate berekku ate na norma ate lab tuhipas na mo da nga asaw besitas tami non si Peris amarumatang gabi mana lamhipas mahote asa dono mata na tutua adoh raduka matu tu lobu adoh rati tu horobo nang longsor matua mo pairing di paupu satu nomor ni satu nomor no matu soni mado Peris dua tuturta bolo siap bapak mangudam dau alesian oma opung udau ido bolo majuau marpikir bahoda ido bolo dijolin di bapak udah emu ale bolo noma opung ido dohonom tong no pilih tombol dia unang bolo di joloni oma do kau udah muruk don noma jadi ido si donok tu apa hampir keluarga ho alana ulala nungalilikku nelajani ya una merubusia do berkeluarga ho kamar umur 23 ho berkeluarga jadi memang taboro doli topus na doli alai ma pikiramu mamu se tu poparamu adak sompak depan dong sarjana ngapeng siuko
Jadi itu bah, donokku tuh burju-burju mamuna dua teh. Berkeluarga, bolo bapa na burju dari mana? Burju do tu laon, burju do tu pesta, burju do sak kusun. Hope kosong ni mau haduan. Ikon du tonomu ni bapa dah, songon nak kamu nak, popuk kuda, burju-burju hamuna, songon si matua muna. Asal dohon mah hatan itu tua. Ni patik ko kujur udolo di tepai tapian. Tu dia beha mangalaka seusima dapota persaulian. Asal lomak si juang lomak si tawa-tawan, dia beha mangalaka seusima dapotan pangomoan. Jadi songoni masakan. Jadi songoni mah hata sa kami adong donon ulos sa kami onggolosi paritiad deh. Pitanami itu atan nomor 2 di bata asa tibuha mo dapotan momongan. Imasyak kami. Pasap mamusia tuang buru nami Semar Mata. Idon, martanya kita huamat tede bata anggia perlu kasare panya lahon. Bui di bagas sasaran lo anar paululuan, namar simatuara namar parupain. Doron na hola noti nama sida hono name songkatan ina tua atur haduk kana patugu tu dilopu atur hati di patugu tu horbo. Sanang nang saur matua mau pagire-gire mahopu. Satu nomor ini satu nomor nono. Imahata nami sen lem. Dia muna buru nami, buru 5 juta ate. Ho paromain sasada. Walai unang pakai paromai sasada denang. Baen perrohana godang. Denang. Tanggung jawab mubelga edam tudu. Keluargam godang. Iko maloho makalian. Dah. Holonotik salah si hataon. Alai molotik kosok godang sudah si pujion. Na buru coba buru 5 juta kini resubut. Jadi unang lipe. Apalagi song kami akai woto. Kalau kau lawan nami Semar Mata, apalagi tulang manik. Hisah-hisaham muna. Nate. Jadi melohami nama dok. Bolo sok badok tulang monakin. Patakason. Bolo mamereng na tujulu manari tupuri. Gurang hatania. Mana mamer tujulu manari hupuri. Bolo bineri tujulu parohaon ke keluarga. Iro na perlu keluarga on. Angko hamorao ni nang ibad di batade. Adong sada turpu ini di bata sada hamoratu sada zolma. Alai pakai di hasere kon roha. Holan iro na perlu permata kaon, na perlu berkeluarga hondo. Si solhot na perlu. Ate. Jaya hatan na batu na madok atur obung na rumiris minato buna sorop anak pe homuriris buru pe torop. Ai nilian lakka mena tabu paridian turia malaka usima dapat persaulian. Sah ni solu 1/3 garas. Ini kita mangolu satu panggabiat satu perawarasan. Jadi opi permusik nami aneng pasah ulut tu kami tu bere nami. Bama ulus na musik na partusi. Jadi los sonima tulang dung los kawan na kapau pemuna masuk matok kutu disihamuna raja nami saya sobahami hamuna tersonima buah sakabi asuton. Iya musik banding dengan ini. Roha masadarion Sisa hoti nangan katodong mi Dina majalo masu oko Dohot oroami Sebagai soro di Tuhan tai Perhite na posorai Di hoa mengpangoli Hahorongi dari olimi Ajui bara di hagaleota Togu ibara marada Maruriai Asagane sori bara si fudio Na patas marohai Seigabi jala horas mamu Maradam nang marporu Salur madua bersari peoku Dipas masu Tuhari Atong pasat hadirioku Tutuhani asat
kasih pujian tak pantas merohai. Sehingga bicara horas mamu maranak dan merboru. Sahur matua bersari beoku di masu Tuhani. Atong basata dirimu tu Tuhani yang satu rengolumu. Jalan ramoti antari Tuhani nang kurani na Tuhani. Lele mahupai mahima datino ke roha matuala soro torodo si borugu palua roha kusai manjua aitu soro kado ise mayulari talo siro kami tondiki tu paro inuai konok doi ilam buki lele mahupai mahima. Horas. Tuti Mama Muda. Jadi kay boto mison. Benon nami ulus sada ti boto nami on. Anggiat tujulan yon. Lam hipas boto nami on. Ima pangidon nami. Tang pala gudang honon nami. Marhi alah parwah donakin las ni rohani iton di ulau sadarion. Jadi tak terbuka pikiran nami akalem. Mabain ulus ni ton iboto iton. Anggiat marhita tang yang nami. Dusi puluh laonon. Lam hipasna iboto nami on. Menugu-nugu Ima anak tutu parmen na. Ima pangidon nami. Gabe tu. Bae nang papar musik nami, musik na do. Ulos saur matuen na. Bae namang permusik nami. Togo matulah kalau jauh. Jadi mulai temah tulang dia kanong penasama kepasu-pasu merhite-hite tang yang munai tutus yang jak malam tu pasna imanggi buru name dong adison merhite-hite tang yang mulia jalan dong ngelas rohana me tulang. Jadi itu kata mulai ATP tulang na betul tami setuhat tamanang goyak kepasu-pasu nai di hita saluhna. Jadi ope asa dihamuna hula-hula nami saluhna Roma hamin Allahumma nabbahamuna raja nami soal istu-tua dah sudah kurung sudah kesepalia tung songoni pena raja nami dang sudah nami tung pesibenon nami tung susadia jadi lasma ulima nang rohamuna raja nami ope dia umpat nami asa rohamin Allahumma nabbah hula-hula nami pada mamwa nahobar tusi Hanom. Borhat main tak borhat. Dipermudu-mudu ho Tuhan, dipelua ho doa, sensunya dosaku.
asa margogo dan dilo aso awarsak dan dilo aso tarilu mangadobi parno luoki ai horo Tuhanku Tapaista ai horo rajaku tu horo Tuhan horo banget dioki di pargon luhonku huasa hondoho lugu di maho seliling di ngoluki tiap matanganku doguang pulang bumi hodo Tuhan haporusaki ai hodo Tuhan hola kono rajaki Gamena subur pia peho kodua patogu horohangi asa margogo dan dilo aso awarsak dan dilo aso tarilu mangadobi parno luoki ai hodo Tuhanku ai hodo rajaku Oras Ima nabuat tapasat tami Torom Tulang nami Asa tugu hamuma beremuna tubagas nami Di hamuna tulang nami Oppe di hamu padde nami Asa ditugu tulang nami manang hula-hula nami Berena tubagas nami Asa di romotor di Bait damang ma Orna bartusi Kalilit ka majo tulang Togu kursi putar honjo toluan lihat tolu hari oleh putar terus salinari tulang ma tubagas namin nungar ada tulang Jadi langsung kursikan sepuluh yang seorang alat persatan atau masa lucu. Kami raja nami. Jadi tersemenima melihat kena dihamuna
tulang nami lumba napingan itu somon nambus nyuhat terakingan hanggang tulang nami 1, 2, 3, dadah. Terus kasih baik. Sarang heo.